le soldat vaudois. Sur d'humbles escabeaux, à l'angle d'un vieil âtre, où tremblait dans le cendre une flamme bleuâtre, deux soldats devisaient, l'un près de l'autre assis, de leur lampe mourante un reflet indécis, projetait sur le mur des ombres fantastiques. À la porte, jasaient les vents mélancoliques. Eh bien, dit l'un, puisant le feu de son regard dans le vieux gobelet que dorait le nectar, en dépit des 200 dont la bouche sévère maudit l'aridité de notre pauvre terre. Voyez, Major d'Avel, quelle pure liqueur, le fumet en est doux et retrempe le cœur. À ces mots, le soldat, tout fier de sa bravade, du doigt, en souriant, lui montrait la rasade. Ah oui, reprit d'Avel, l'éclat en est vermeil. Buvons-le, sans porter la santé du conseil. Car je suis las, ami, de traîner cette chaîne, et d'Avel aujourd'hui la briserait sans peine. Faudrait-il donc toujours qu'au prix de ses sueurs, le vaudois paie joug d'injustes seigneurs? Non, non, il n'est pas loin, le jour de délivrance. Dis-moi, comme d'Avel, en as-tu l'espérance? Parle, car je crains bien que plus d'un bon vaudois n'adore encore sa chaîne et les seigneurs bernois. Prenez garde, Major, car les vents ont des ailes. Peut-être sont-ils des messages fidèles. D'ici jusqu'au conseil, il est court le trajet. Croyez-moi, discourons sur un autre sujet. Aussi bien, nos seigneurs sont de haute naissance, et nous leur devons tous entière obéissance. Puis le soldat vaudois, à demi souriant, et reprenant sa pipe en homme insouciant, sous l'acier du briquet fit jaillir l'étincelle, s'aberçant doucement sur sa vieille escabelle. Mais d'Avel frémissant levait ses grands yeux bleus vers les sombres vitraux où l'étoile des cieux peignait son œil d'argent. Il croyait, vaine attente, de notre liberté voir l'étoile éclatante. Espoir bientôt déchu, comme un nuage noir, parfois laisse échapper sur les neiges le soir, un reflet velouté de lune en temps d'orage qui brille et disparaît sous les plis du nuage. Mais le major d'Avel, sur la table accoudée, quelques grands projets paraissant décidés, le poing fermé, la lèvre demi-contractée, couvait notre avenir dans son âme exaltée. Vous me semblez, d'Avel, rêveur, silencieux. Craignez-vous pour vos cèpes quelques vents orageux? Le silence des nuits dans cette solitude peut-être vous remplit le cœur d'inquiétude. Mais demain, nos amis fêtent mon nouveau-né. Un bon banquet d'Avel sera plus fortuné. Non, non, je dois partir. Il ne faut plus m'attendre. En vérité, Major, je n'ai pu vous comprendre. J'ai reçu du conseil quelques ordres secrets. Demain, reprit d'Avel, mes soldats seront prêts. Sonne-t-on sur le Rhin la cloche des alarmes? Les hommes de Glaris ont-ils repris leurs armes? Demanda le soldat. Mets ta main sur mon cœur, lui répondit d'Avel, qui paraissait rêveur. Je sens par intervalle y battre quelque chose. Nous combattrons, tu crois, pour une bonne cause. Pourtant du clocher noir le sommet blanchissait, par-delà les peupliers que la brise froissait. La lune se penchait sur les lointains rivages, argentant tour à tour les caps et les villages, des lambeaux de vieux murs, quelques sillons des eaux, où les sapins épars sur les riants coteaux. Et l'immense soupir des airs purs et tranquilles se marie au bruit des hameaux et des villes.
Alors l'œil de Davel peut-être aurait cru voir quelque ange du Léman couvert d'un crêpe noir. Et, sur le roc mouillé par la vague plaintive, au milieu des roseaux qui tremblent sur la rive, s'asseyant pour pleurer. Mais Davel est parti. Son camarade est seul, vers son foyer blotti. Comme le paysan l'est parfois au village, d'un œil tranquille et lent observant le nuage qui monte de ses pieds puis roule en se berçant.